Gajah Muda. Putri. Broken heart, patah hati. Kalau broken home istilah anak lagi frustasi, punya masalah sama keluarganya, jadi harus dibimbing, dilindungin, disayang. Gitu. So tau lu, emang lu psikolog? Maaf aja. Jadi begini ceritanya. Kamu tuh kalau cerita jangan ketawa-tawa. Nangis. Saya nggak sanggup. Coba-coba kamu bantuin saya cerita. Jadi gini, Nek. Tes. Nek. Itu bukan mic. Jadi gini, Nek. Putri Rainun, sahabatnya Raja Mudo, meninggal dunia. Nah, Raja Mudo pengen ketemu sama Putri Rainun. Bisa nggak tuh, Nek, kira-kira, Nek, ketemuin Putri Rainun yang udah meninggal sama Raja Mudo? Bisa nggak, Nek? Jadi, kamu mau bertemu orang yang sudah tiada? Iya, Nek. Bisa kan, Nek? Gimana tuh caranya? Nanya. Kita pan kemarin mau nanya sama nenek. Nenek pan sakti. Iya, nenek pasti bisa kan? Nanti dibayar mahal loh, Nek. Dibayar mahal? Hah. Boleh juga. Yaudah, tunggu ya. Nenek mau lihat buku sakti nenek. Kalau urusan duit aja cepet banget dilayanin. Menurut buku Ramuan Sakti, ada dua cara untuk bertemu dengan orang yang meninggal. Cara pertama, kalian harus meninggal juga. Cara kedua, kalian harus minum ramuan. Ya pokoknya ramuan. Jadi, kalian mau cara yang mana? Kalau cara yang pertama, saya harus meninggal dulu. Iya. Ya saya kagak mau lah. Mendingan cara kedua, minum ramuan apa tuh? Ya adalah pokoknya ramuan. Tapi ramuannya mahal. Sangat mahal. Ih, Kok galak sih? Bayar. Ya udah, ini buatnya. Oi, setelah ramuan ini selesai, kalian semua akan nenek ajak ke makam Putri Rainun. Dan nenek akan buka mata batin kamu. Atas nama cinta dalam persahabatan, keluarlah kau Putri Rainun, walaupun hanya sebentar saja. Raja Muda. Putri. Putri, aku sudah tenang di alamku. Kita sudah berbeda alam. Terima kasih ya sudah menjadi sahabatku. Kelak kita akan ketemu pada saatnya. Juga buat kalian semua, Coco, Meo, dan Dayang Sumi. Terima kasih sudah hadir dalam hidupku. Salam untuk ayah dan ibunda. Makanya kalau jalan tuh pakai sendal. Pakai mata Ratu. Iya, kalau dia nggak pakai sendal kan kakinya yang sakit. Bener juga ya. Ratu. Ratu apaan tuh? Bajunya kayak begitu. Ah, au. Ratu bajunya pink gitu, kayak pinggiran koreng. Ini Ratu, lo nggak tahu gue Ratu apaan? Ratu apaan? 1, 2, 3, itu 1. Itu sepatu ya? 1. Lo harusnya pada minta maaf. Lo yang udah nabrak gue. Hah? Kok gue yang minta maaf sih? Harusnya lo dong. Lo kan yang nabrak gue. Berlutut gak lo? Ya, berlutut kagak. Gue nggak mau minta maaf. Minta kaya gue mau. Gas, hukum. Mana? Kagak berfungsi tuh tongkat. Kuota lu habis. Gimana sih lu? Kasih tahu nih adik lu nih. Minta maaf gak lu sama Ratu gue? Minta maaf. Kenapa kalau gue nggak mau minta maaf, ha? Kalau lu nggak minta maaf, gue nih yang minta maaf. Aneh banget. Bawa dikit. Biar dia takut. Mana? Hah? Lobet, lobet ya. Besok-besok gue powerbank. Kagak lobet. Lu nggak mau gue sihir nih. Wah. Emang ditutup aja lo emang harapan. Ini gue sihir nih. Hilang kan lo? Apa tuh tahu-tahu aja lo? Nggak bener lo, pada nggak bener lo. Nih, ayo. Hei, apa ini? Ada apa? Sepertinya kamu sangat senang sekali. Panik, Raja. Buru-buru banget kebelet. Bukan, ini ada kabar penting. Salah apa? Kita kedatangan pengacau, Raja. Orang-orang dibikin ketakutan. Siapa mereka? Saya nggak tahu, Raja. Soalnya belum kenalan. Sekalian minta nomor WhatsApp. Cepat kamu usir mereka dari kerajaan ini. Baik, Raja. Saya permisi dulu. Stop kalian! Main stop-stop aja, emang gue kira angkot. Siapa lu? Berani-beraniin kita stop, ha? Lu nggak kenal siapa gue? Model-modelannya sih kayak pentol korek. Gue patih kerajaan, dan lu pergi dari sini. Kerak nasi. Kita kemari buat ambil alih kerajaan ini dari tangan raja lo. Kalau lu mau ke kerajaan gue, langkain dulu kami. Kaya tuh ya berlebihan. Kalau kekurangannya bukan orang kaya dong. Ayah dan Bunda, apa nggak merasa cukup dengan emas ini? Stella, Stella, Stella. Tidak usah menasihati kami. Kami mengumpulkan semua harta ini untuk kamu dan keturunanmu nanti. Maaf ayah, Bunda, Stella permisi. Nanti aku akan meminta hujan emas lagi agar emas kita bisa bertambah lebih banyak. Dayang! Pengawal! Putri Julia! Putri Stella! Mana sih pada? Sepi banget nih istana kayak anak sekolah ujian. Kok pada ada ya? Lo berdua pada dari mana ya? Kenapa nggak jaga di depan istana? Ntar kalau ada pengamen masuk, pelanggan kita pada kabur. Lah, dikata restoran kali ada pengamen masuk. Lah, emang kita buka restoran juga di istana ini mah ngapa? Putri Julia, kemana adikmu? Dia sedang keluar istana, Bun. Hah? Keluar istana! Bisa-bisanya kalian membiarkan Putri Stella keluar istana, ha? Maaf, Timun Suri. Timun Suri, emang bulan puasa Timun Suri. Permaisuri. Permaisuri, hah? Raja sudah membuat daun, pohon, dan semua berubah menjadi emas. Hah? Jadi emas? Berarti permintaan ke dukun sakti itu untuk bisa menyentuh semua benda menjadi emas terwujud, putriku. Lu bakal kaya. Gaji lo, bakal gue tambah. Naik. Sama aja. Udah, kita langsung ke harta. Kaya. Wah, hebat. Mau apa lagi? Paman, coba sentuh pohon itu. Pohon itu?